Çiğdem Hanım, xêr ama. Xêr ama, xêr mendîme. Se kena? Xêr mendîme. Weşîya to, Heq razî bo, tu weş bê. Na saetî îdarî keme. Heq razî bo, rind a, rind a. Ti se kerd? Se kerd? Se dî, se nêdî, ala ma rê ta qesey bike. Ti vana ke sankî ma xeylê waxto jumîn nêdîyo, ma hona vizêr, vizêr têlewe de mi bîm. Nîyo? He? Onca kî ma îşte 2-3 saet juvîn ra dûr bîme. Coka ra mi to ra pers kerd. Rozê juvîn ra dûr bîme, ha. Ma şamdanê jumîn ra visinme, şodirane ême têlewe, îne? Têlewe. Ya, raştî kî hên. Nika some kotî? Nika şome kotî, wulay nêzan hala araba ma bena kotî. Ez zana. Tu zana? Ê, şikir tu zana. Eke zana vajî. Vajî. He, vajî, vajî. Some Mala Gazî, Mala Gazî. Mala Gazî? Ma? Tobe, tobe. Na Gazî nêqedîna ya, onca şome Gazî. Ero nêqedîyo. Mala de wes a. Ez Gazî ra qe hes nêken. Ez zaf hes ken. Wele ez qe hes nêken. Uy, uy ma vaze. Ez yaranîye ken. Zana. Emrê mi Gazî de derbaz bîyo. Ya. Nîyo, gencîna mi, ciwanîya mi, xortbina mi. Sanki tel telmas. Sanki bîyo kokim. E, ma êndî bîya kokim, ha? Nê, nê, nê. Por bîyo sipî şîyo îşte. Nê, nê, birayê mi genc o hona, birayê mi ciwan o, xort o. Heq razî bo, Heq şeref to var kero. E, tabii. E, ma na raye nîya qey nîya dûr ya. Ma se bikerî? Qey nêqedîna. Honde ma arada. Şoför, tayê çapik şo, şoför. Pepo. Aha. Şoför, şoför zonê ma zano eceb? Nê. Nêzano? Şoför burakê ma nêzano. He. Soner. Çik o? Va Soner onca peyser mendo, nîno no het. Peyser mendo, ma qey peyser mendo? Ti nêva ke saete virêne ez virnî de vinen, ti mêlê mi. Wîy! Sidir husku soyneno. Sidir husku soyneno. Xizir vake husku soyneno. Onca zûr kena, onca zûr kena. Ek ez ke zûrû ken, aha na çimne hora. Heq mekero, Heq mekero. Heq mekero ama. Hora lax keme, yara nêkeme. Ya ez cêra nêcêra na dinya ser mi pîyaw de zê Çîdemî nîya raşt nêvînî. Ti bekle ker ke vano zûrîker nîyo. Ya. Çi ne, ne va? Vajik tabii ki yanî yaranî keme yanî. Yaranî keme. Bername ya kerime bao. Bername? He. Ya, ya mekeme. Ya mekeme. Her roj, her roj ya keme ya se beno ke yanî. Ero ya mekeme. Ya mekeme. Sima rê weşîye wazeme. Suka Îstanbul derime. Haydi. Şima se jumîn dî? Ma? He. Ti kî xede o Nazmîye de? Ma tanıdık, ma akrabayım. Veja bekar, bekarlık sultanlıktır canım, sen de. Apo, apo, ti pê meşî, apo, kapat, apo, kapat ke televîzyon, hayır, hayır, kapat ke, apo. Yekenu nika. Kul nika her kes sêr keno, na çewde ra beca, na memleket nika kes nêrameno. He. Yetiştirmiş nêkeno. He. Na çewde ra beca îlac o. Nika no kîlo îşî, kîloyê nê daha bale. Kîloyê nê daha bale, he. Ma eyle, gonam de to ra sona kotî, vinde, vinde. Ez şon, îşê mi esto. Senî îş o ya? Yo, yo. Ma no kî îş nîyo. Tövbe, tövbe, tövbe. Ma no kî îş nîyo. Bravo delal, ma ve xêr dî. Xêr û selamet. Roj çitur derbaz benê tika suka Îstanbul de? Evet, roj rind derbaz benê. Rind o. Rind o. Îdare kem he. Kot ra wa? Ti kot ra wa? Dersimlî yo. Ti Dersim ra wa? Evet. Sare û çimunê ma ser. Sima kî sare û çimunê ma ser. Sima rê ti welatê xo ca verda ama gina tika? Ma welatê xo? He. Ma zamanê teror de göç kerd ameyme tika. Nika tika işte gurîne. Gureme. He. Kar îşê xo dirime, some yeme. Çi rind, kot gurîna birayê mi? Ez ta Gazî de guren. Gazî de gurena. Evet. Senê kar o? Nalbur. Se vajîme çîyê bonu rosena ez vajî. Yok. He, malzeme bonu. İnşaat malzemesi. Ha? He. Ya, yine rosena. He, yine rosena. Ma waye se kena, waye kî cayê de gurîna? Ha, ay gurena, mektev de. A kî mektev de gurîna. Evet, mektev. Çi rind. Sima poşt danê jüvin, pê destê jüvin kî cênê. Evet. Ya vana ke ma suka Îstanbul de rozunê xo derbaz keme some ya. Evet. Yerin, namê to yo xêr? Mustafa. Mustafa. He. To a sona yena welat? Son yen. Son Dersim yen. Mesela, bona xo ziyaret keme. İşte araziya ma uca son ziyaret keme. He. Hardê sima uza estê? He, esto. Sirrin, çê sima ke esto, bonê sima ke estê? Yok, çê ma çin o, bonê ma çin o, rijîyê pêrê. Ma sima ke şî uza kot manenê? Ma îşte komşu esto, some tede misafirîn keme yeme. Mordemê sima estê, cîranê sima estê. Akrabey estê. Sirrin, sirrin. Dersim de selam vajîme. Aleyküm selam. Dersim zof zof selam esto. He. Tanıklar hepsine zof zof selam esto. Yê ke ma nas kenê. He, yê ke ma nas kenê. Nas kenê, nas nêkenê. Kam o ke? Pêrine, yê ke ma pêrine ma nas kenê. Evet. Yê ke însanî yê. He, yê ke însanî, evet. E, nîyo bira? Pêrik însan yanî, pêrik mordemî. Ha. Pêrin selam ma esto. Ya. Dersim. Aha. Na kam a, vosta ame? Açelya, Açelya ama. Açelya. Evet. Açelya xêr ama kile. Açelya xêr ama. Se kena? Açelya? Açelya, ez vajî. Aha, fam kerd, Heq vo ke fam kerd. Açelya, çi esto, çi çin o? Sona mektev? Ha? De, de gidiyorum. De gidiyorum okula. Ez zonê ho aye ra pers ken, ti kî biçarne tirkî. Açelya, sona çondîne Açelya remeşîye, canê da, ti ke tu ya? Torna. Torna tu ya. Heq to ave pê nêkero. Sağ olasın. Bravo delal, ez endî to ra xatir wazen, mi va ke qesa ma uza de mende, mi va ma sanikê xo, qesa xo yanî yê vireno ma endî xo vîra kerdo. Xo vîra kerdê. Ama vame ke xo vîra mekerîme. Xo vîra mekîme ama kes ma nizon evik nêkeno ki mesela derê merê estê kes ma Salix nêdano. Salix nêdano, tarif nêkeno mesela. Yani öyle bir eğitim yok yani bizde. Çin a ya. He, çin a. De haydi. Ez birayê xo ra xatirê xo wazen. Merhaba, ma bi xêr dî. Abla kerem ki dûr mevinde, bê îta bê. Ha, bê lê ma. Qey dûr vindeta. Abla ma se kem zana? Vaze bira. Ti mîkrofon ena bijê. Tamam. Aynı, ha, aynı o dem de bijê. Tamam. Ez pers kerî to qesê bik. Vaze bira. Vaze. Sifte vajim ti xêr ama. Xêr, xêr, ti xêr ama bira. Xêr mîyan de, Heq razî bo. Se kena? Şaş kena. Sas nêkerî. Demek ki işte însan ki zonê xo qesî mekero. Yok, ma zonê xo qesey keme valla. Qesey kena? Ya Heq bono, ma zonê xo qesey keme. Şikir, şikir. Heq şima de, Heq şeref şima ver kero. Ma mekteb de gureme, zonê xo qesey keme valla. Mektebî? Ya. He. Heq bono. Mektebî kotî gurena? Aslanqaya cêr Atatürk Çiftliği'nde gurena ta. Atatürk Çiftliği de. Ya. Çi kar kena uca? Uza ana sınıfı de gurena. Ana sınıfı de gurena? Ya. Malum ma yan zî hademe wa? Yok, hademe, yemek poz. Yani işte temizliğin ken domon de. Domon qijî. 5-6 yaş grubu. Heq xizmeta to qebul kero. Sağ olasın. Peki abla, ti kam a, namê xo ma rê vana? Namê mi? He. Ez Qîmet ine. Qîmet a? Ya. Ma vajim abla Qîmetî kot ra wa? Tayê xo bide naskerdene, qaha ez to ra vajî yanî. Wey. Çê pîyê mi hetê Sêtê de, hetê Kîxî ra. Kîxî ra? Ya. Bîngol ra? Ya. He. Çê mordemekê mi kî hetê Nazimîye ra. Ê kî Nazimîye ra? Ya, ê kî Nazimîye ra. Ya. Şima se jumîn dî? Ma? He. Ti Kîxî de, o Nazimîye de. Ma tanıdık, ma akrabayım. Ha, şima mordemê jumîn dî? Tabii, tabii, o tornê xalê ma min o. Ha, tornê xalê to yo. Xalê ma min o. Xalê ma, xal... Tornê xalê ma min o. Tornê xalê ma. Ya, ya. Ez kî gegane xo şaş ken. Ya, xo sas meke îşte. He, qisir mi de nîyamede. Yok. Peki abla Qîmet, yok, yok çik o. Vaz bira. Tirkî kena werte ra şana. He, yok, bir kem werte ra. Peki abla Qîmetê çand serr o îta taxa Gazî der a? Ma? He. Ma tam 24 serr îta Gazî derîme. 24 serr? Ya. Maşallah. He. Peki 24 serr îta se kerd? Ma înî se bikerîme? Kemerê nê kemerê ser? He, xo na gece qundu virast. Gece qundu virast. Ya. Heq xêr kero. Sağ olasın. Çi waxt xêrîye ser ma vajîme dana we hurênde de bîna dana viraştene? Hona to belî nîyo. Hona belî nîyo? Nê. Perê çin ê? Ya. He? Hona perê çin ê, hona to tapu çin ê, to çin o. Ya. Heq kederê şima medero, ma vajîme xêrî ser beno, hînî yo? Înşallah. Anîya destanê xo rake, şodirane Xizir rê, tîjê Homet rê. Ma xo rê her roz, her roz dua keme. Hînî yo? Ya. Her roz dua kena? Ya, Heq bine, her roz dua keme. Heq, ma vajîme, duanê şima qebul kero. Allah Allah. Peki abla Qîmetê, domanî, tornî estê çin ê? Valla hîrê domanî estê. Di çênekî, jû lazek o. Heq to rê verdo. Sağ olasın. Ê kî gurenê, wanenê? Nê, nê, nêwanenê. Çênê hurdî mêrde der, lazek gureno. Lazek gureno, çênê zewejî, şênî, mêrde kerdê. Ya, ya. Tornê estê, hînî yo? Jû tornê esta. Heq keder medero, to rê virdo, Heq to rê ma vajîme. Peki torna to, çêna to lê to de vindena? Ya, ya, lê mi de. Sanki ma çî henên dîye? Lê mi der, lê mi der. Ha, lê to der. Ya, ya, lê mi der. xo. Peki domanê qeder qîmetê şima zanê? Ya, ya, rindê. Zanê? Ya. Ya, ya, rindê. Ti ya ti qey ewk nîya ha, yanî, ti vana hema, yanî, biqedîyo ez şorî xo rê yanî. Yok, yok. Xo kerdo hazir ke. Nê, nê, nê. Wa biqedîyo ez, çi wext qedîno ez şorî, nê? Nê, nê, Heq bi her nêva. Vaze. Peki, nika ê ke ma ser kenî, ma vajîme tever ra, welat de, îna ra, îta ra se vana? Ma vana sa vajî ke pêrune selam mi est, ez sa vajîne bira. Pêrune selam kena. Ya, pêrune selam kena. Tamam. Mîkrofon bijî. Tamam. Nîyo? Tamam. Hadi xatir bi to. Haydi to rê oxir bo, ne? Heq razî bo. Ça ca de wes o ya Soner? Kot ca weş o? Ka? Îta. Ma. Îta ca weş o? Rind nîyo. Erê kotî ci îta weş o? Weş o, Heq vo ke. Pêro boa pixa, pêro silon de, pêro. Ero milet mexapne, milet mexapne. Milet mexapne. Ti kara şîrin ha. Tabî ki ma nêxapneme, çîyê vajîme, nika tabî yaranî keme. Çîyê vajîme, nika ê ke tever de seweta Îstanbul ra vanê ke îşte Îstanbul cao de pîs o, pêro kemer o, kuç o, beton o, meton o. Hama cayê estê ke Îstanbul de ma vajîme, hînî yo? Rindekî yê ke. Cayê nîya rindekî. Ti vana, ma sankî amayme dewe, hînî yo? Amayme dewe, amayme cennet. Heq vo ke dar ber, her ca bîyo kewe, çi rind, çi wes. Nika se vajîme? Gazî êno vatene ke dewa Îstanbul ya. Raştî kî hên. Ma eve çimûnê xo dî, raştî kî yê ke tever der ê, sima kî ney nîya bizanê ke, saye ke tika mala Gazî jê dewa. Zê dewa. Se bikerîme, na rindekîya na dew ser şorîme. Şêrîme. Hadi. De haydi. Domanê, sima uza se kenê? A çik a? Abla, abla. Abla, abla. Maşallah, maşallah, maşallah. Heq rajî bo, Heq rajî bo. Helal bo sima rê. Ma hêrgî xo kî guret, aha nîyajnî amo uza hawa. Pirç kuna, peme kuna, se kena, şêrîne lewe wişra mi kî bi dest kena xo ra. Saye ke mi zanito ke a pirç kuna coka ra. Saye ke mi xevere gurete, vake ke pirç kuna, wişra xo bijê so. Wişra xo bicerî, şêrî nêwesa min esta, no goyuk ke balîşna ha, sok mişkena, çêna mi şina. Naw heyş ser, bitkî ser hayat dera. Kam? Çêneka ma. Çêneka to? Ma çik o? Heq şîfe û xêr bido, berjênê xêr vo. Naca lane kerdayo, naca ra nefes cêna, naca ra meme danîme ci çêneka mi. Naw heyş ser yo. Ma çaye? Xo fît dare. Xo rê durumê ma pêrsan bêkêşîme. Tu taqa ma birîya. Heya. Ti qaytê ci kena? He? Çond serre ya çêneke? Ez û mormekî qaytê, na heyş serrî yo, heyş ser her der. Çêneke çond serre der a? Çêneke cigera ma herhalde haw kota 30, 35. Heya. Kuta be xo ra. Heq sevir to do. Di tenî domanê xo estê. To do. Sağ olasın. Mêrdê xo kî ca verda, domanî gurot şî, o kî nika bîyo ferz ho. O kî seqet o, domanî gurotî şî, vatê a lew na merdî de nêfindena. Îşte ma xo rê bêkêşîme, îta çêneka ma ha bîne bando bi, ma xo rê na gece qondî de findenîme. Çêneka bîne bonê xo do sima ya. Heya, heya. Heq tey vo. Heq rajî bo. Onca sima rê bîya sitar, hên vajîme. Heq rajî bo. Çê do kîra de nîyê sima. A çêneke ke hên nêbîyêne? A hên nêbîyêne, va ez binê çadire bîne, cigêr, cigêr ana naylon îta de raftêne, xo rê bin kutêne. Yen derdê mi zaf î. Acîya ewladî giran a. Zaf giran a, dayê şêrî, zaf giran a. Derdê ewladî giran a. Ma kar ca verda, ma her çî ca verda, ma esq û çêf ca verda, zerrê ma karî le têda. Heq keder û sima nêdo cigera mi, yan derdê mi zaf o. Xo rê ma kî taqa ra kutîme, extîyarîme. Tenê a yew ke estbî, aylixê hukmatî dêne, ma vurîyayîme îta, naw hîre, naw çend asmî kî birno de, ma vat berîme fîlm bancîme, anca nêwede doktorî raporî biderî ke eke birusme Anqara. Ma rê birusnêrê yanî, eke danê. Înşallah danê, ça nêdê neke. Heya, înşallah. He, ma tabî kî danê, çike na bitkî ser hayat ra, her der a ma. He, mal û milkê ma çin o, tavayê ma çin o, ma xo rê bê, xo rê, he, ju aylixa mormeke ma, he. Hukmat dano, aylixa çêneke, baxim parasîya çêneke danê. Ma da, meraq meke. He, he. Ma nika se vanê, doktorî se vanê, sima benê newesxane, se kenê sima? Nê doktorî tava vanê, yenîme tava kes nêno çê xo rê, aile doktorî esto. Aile doktorî kî tava nêno. Qenê bêro seke dormê cao ke mîdê xo bîyo kul, cîgera mi îlacan cênîme, cîgera mi bezan cênîme, korîcî cênîme, pambux cênîme, peçetan cênîme, yanî mesrefê ma zaf o zana. Meberde. Meberde. Xêr ama ma vajîme. Xêr qebul. Xêr qebul. Heq razî bo. Xo bide naskerdene, sifte ma to nas bikerîme. Namê mi Yılmaz o, soy ismê mi Öztürk. Yılmaz Öztürk. Evet, Yılmaz Öztürk. Sêvaz ra yenîme ma naca. Sêvaz ra ama naca. Sêvaz, Kangal, Kangal. Kırlangıç köyü. Dewa de kes esto? Dey ma usar şuyenê, zimiston peyser yenê. Uca mal naxir çin o, tava çin o. Qe qal meke, no halê şarê ma se beno, nîya zimistanî dewa kenê tal, usar ke ame benî şe. Emekli şuyen uca işte fetelînê, hewa temiz cênê, owa temiz şimenê. Zöp çi iş biker, iş çin o yanî, pêro emekli. Ma peki ê ke zimistan dewa de vindenê, ê çi iş kenê? Hay ke zimiston de, ma sifte zimiston deye de bîyayme. He, ma pêro dewe de bîme. Pêro deye de bîyayme. Tabi deye de geçim çetin bî. Dew zafer seba nê mesela ser, yanî. Evet, evet, a mesela. Însana amay şehra de, suka de işte ma vajîme nona xo dime cêre, hînî yo? Hên bî, aynen hên bî. Peki, bira Yılmaz, ti îta çi kar kena, kar gurê to çik o? Ez naca serbest vacî yanî. İşî ma esto, ya, işî ma esto aslında ama yanî tam olarak namê xo tucar o. Deye de tucar bî, naca tucar. Hên yeno yanî. Peki. İşan hên yeno keyme. Peki, geçim yanî îdare kena? Îdare kono. Tengasîye çin a, hînî yo? Nê, nê, herhangi taba çin. Bonê tu yê yan zî kîrî der a? Bon mi esto. Ha. Zöp taba çin yanî, bon ma esto. Bon estê, tamam. Yanî xo xelesno ra ma vajîme yanî. Bon esto, 25 serrû naca gurîno ez. Maşallah. 25 serrû naca ro. Tim gurîyayîm yanî. Bon esto. Ha gurîya bon cêno yanî. Vacî. Xêr ker ma vajîme. Sağ ol. Doman estê? Doman mi estê, di tenê, di tenê. Heq to rê verdo. Îkîzî pîya bîya yanî di tenê. Pîya bîya, ha. Pîya bîya. Wena çor aşmî yanî, hên vacî. Ona teze bîye. Teze ya. Hem çimê to roşt bî ma vajîme. Sağ ol. Hem kî Heq keder medero, Heq to rê verdo. Heq keder medero ke, sağ ol. Mesajê to esto tîya ra ê ke ma sêr kenê? Valla. Se vana Zazaya rê, ê ke zonê ma qesî kenê, şarê ma rê? Milet ma anîya pêrune rê, çima yanî, hay ke mi ra girsî dest, loy non deston, hay ke mi ra qicê loy non çimona. Pêrune rê ez kono, milet ma koyto ez uca ro. Hên vacî yanî. Ser weş wer be, Heq kederê şima medero. Suka Îstanbul, Mala Gazî. Xo rê nîya werte de fetelîme. Raya ke şîye kotî, tika nîyadîme ala kes esta çin a. Sima vînenê, nêvînenê, ez nêvînen. Wayirê çê. Nîna, nîna de bê wa waye. Ma verê tîje fotoşîme ra kilek te xanima. Nê bê bê ti ve Xizir kena. Nê nê bê bê. Nê rindeka rindeka. Ha? Ma bêrê. Ma bêrîme. Ma meymanî. Heq şerefê to var kero. Bêrê, ji çay, çay bişim. Çay? Bêrê. Raşt, raşt çay dana ma. Bidayê Heq kena, hîn Heq kena. Ala bê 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 cêr. Raşt çay dana ma. Ma nidano. Lax nêkena. Bidayê çi lax o? Lax nîyo. Ma tim sima vîyenê mi vay mi çay nîne taw. Anîya vinde. Aw, azena ke reyna lew mi ra no. Nano pa. Sek, lew mi ra nênana. Ma na pa ama pîyor xo tu maf ke. Ça rindek o. Ma elbet rindek a, tam tu vîyenen. E, von nî çay nîne ta. Ma wa ameyme, ma wa ameyme. Yer ha. Se kena, wes a, rind a. İşte xo ra uğraşıyoruz. Nîya, anîya vinde, anîya tayê nîya vinde moa mi. Se esto, çi çin o, ti kam a? Ma ez kî hetê Zar ra û Qanqal de zewjayo. Pepo, Qanqal. Mormekê mi ez ca verdo şi dewe bi ma xo. Ti ve Heq. He. Ap şîyo Pepo. Ap şîyo. Biberme, ti ve Heq kena biberme. Ez nêbermene. Biberme. Weş a, bekar, bekarlık sultanlıktır canım, sen de. Apo, apo, pê meşe, apo, apo, kapat ke televîzyon, hayır, hayır, kapat ke, apo. Siye keno nika. Hap nika siye keno. Vengê to şîno TV saytı saye hem va. Apo, apo kiseno. Xizir o ke ap to kuno. Ap xo min tawa nêkeno, meters, ez ap kuno. Huş, tamam. Huy, qedayê to bijê to rê medo. Huy, beko, apo, apo. Goynam de to ra va apo. Ap nika van. Çî nêva. He? Bas ti kotî ra mi vîr mordmek. Mi nêvano. Înat kerd. He, vano ma cenş, he, qarîyan qedayê to. Vano bî, ez vun damana mi estê, ez say damana. Çîsê mi esto uza? Tabii canım. Tabii canım, doman mi tarê. He, çênekê mi estê. Heq tabi pê nêkero. Namê to çik a, çik a? Namê Newroz a, nam. Kincê mi duz ke qedayê to bijê. To kon rindek tabi. He, mi kena rindek. He, tabi, to ra rindek. Rindek o? Tabii canım. Rindek nîya, rindek nîya, ama her taraf fetelîn. Her het ra fetelîn. Heya, ez her ca ra, her het ra fetelîn. Vallahi vîyenî mi yanî to. Hevun için na ca nişona hetan ma, ama uza ra fetelîna. Na, ma hetê sima nêşîme ma. Ti gina. Şîme hetê Qangal. Tu şa el arabasyon de gina war o. Ti ve heq kena. Te. Ya, ez başî. Te. Ey. To bir. Mirî, mirî iş kena. Ne vana ki çî de mi gine war o. Hevun. Ha, von nan, hana jû el arabası nişkina na mir çi uza bixebî. Bepo, qesê sanitê mi. He, bine de menda bine lera. To xo çişt zanim, to gurîya xo çişt. Ya, ya. Namê to xêr? Newroz. He? Newroz. Newroz. Bawo. Seviyorum. Zaf nam öyle wesa ya. Heq voke. Ez êndî xatir waze Newroz Xanim. Ya, çay bişim. Çay bişim. Çay bişim mi? Tabii, çay. Tamam, ma en min to ra some çay simeme. De haydi apre selam vajime. Apre bêrê ya. Tabii ki bêrê. Apre selam vajime. Selam söyle. Se vana, ti ve heq kena, apre çiyê vaze. Ti ve heq, bi xatirê heq sana, apre çiyê vaze. İbrahim Çavuş, seni çok seviyorum. Pepo, pepo, pepo. Le, le, le. Zaten öpüyorum. Zaten öpüyorum. Zaten mexapne, hadi bimane weşîye de, hadi. Hadi başla. Nika way siftê ma vajim, ti xêr ama. Xêr mi de. Ma malumat bidîme, nîyadoxê ma kî bizanê. Nika na waya ke lê ma de, ma nay ra di hîrê hefte avê Erzurum de hînî yo. Ya. Dewa Kitancî de hînî yo. Ya. He? Maya aye de qesî kerdo. Maya mi de, pîyê mi de. Namê maya xo vana? Namê maya mi Naciye wa, namê pîyê mi Kekil Durmaz, muxtarê Kitancî. Muxtarê Kitancî, he. Qatî, ma şîme uca, îna de qesî kerd, îna to rê selam ruşna. Nika kî amamî îta, hîn îşte nasîb qismet vanê ya. Raştê ma ama Taxa Gazî de, a kî nika îta ra ma û pîyê xo selam kena. Hînî yo? Zaf kotî mi vîr. Zaf kotî to vîrî. Zaf kotî mi vîr. Heq sima ra racî bo, mi na roz dî te zerrê mi bî sa. He, hederîya xo ardê, hînî yo? Ya, te hederîya xo ardê. Yanî. Çi rind, çi rind ki yanî ma kî şa bîme çîyo, yanî ma hurênda ma de êno peyser, yanî însan, ma vajîme şarê ma, miletê ma ebe hurênda nê program de hederîya xo ano, hînî yo? Dewanê xo vîneno, ko û deştanê xo vîneno, miletê xo vîneno, şarê cîrananê xo vîneno, he? Ya, hînî yo, hînî. Pekî, ma ti nas bikerîme, xo bide naskerdene. Namê to çik o? Namê mi Sevda wa. He, Sevda, waya Sevdayê çi kar kena? Nika nîya xêr a, kata şona? Ez son lê hevalanê xo, karê xo, ewro zî lîmî. Ewra şona lê hevalanê xo. Ya. He, yanî ewro kar çin o? Nê, ewro kar çin o. Pekî, wertê şima de zerr, mem, perê ke ewk beno? Nê, nê, ma xevet, ma hafta içi xevetîme. He. Hafta sonî kî xo rê son. Wertê hefte de xebetînê, peynîya hefte de kî xo rê hederîya xo anê pê jumîn. Hînî yo? Ya, hînî yo. Xatir wazen, a kamera de nîyade, îta ra ma û pîyê xo ra, cîrana ra, ê ke ma sêr kenê, se vana vaj. Pêrune pîya selam kenanê. Lew nan pîlo dest, lew nan çiman qizo dest ra. Xatir bi sima, qaytê xo de bêrê. Rengê vejna. To de bo. Çi germ o yaw. Ama uza de ra. Apo! Ez amo. Tamam. Apo? Ha, sağ ol. Se kena? Ha, se kerî, işte. Rind a? Ha, çok şükür. Çok şükür. Rind o. Nişta ro. Ne? He. Uza de nîya çi fikirê to ra amêne şîyêne? Ma ne olacak? Bunu ahiret xêre bo. Ha. Axireta xêre bo. Axireta xêre bo. Ha, axireta xêre bo. Roza qolaye mîyaro însanî ser. Ha, ha, ha. Hên vajîme apo delal. Evet. Ma ti kam a? Elbet işte. Kam a? Ez kam o, xo rê qul o, qul o. Senî ana kam o? Ma namê to? Namê mi Hesen o. Hesen. Ha. Sare û çimunê mi ser apo Hesen. Sağ ol, Allah razı olsun. Apo Hesen, çond serre der o? 84. 84 baba. Ha, 80. 84. İşte 84 canım. Apo Hese kot ra o? Ez Şevaz ra û Zere ra o. Şevaz Zara ra wa. Ha. Ma kamcî dewe ra wa? Dewa to kî pers bikerî. Ha, dewa mi kî Îdir a. Îdir a? Ha, Îdir, Îdir köyü. Dewa Pîle zonena? Ha, Dewa Pîle ma ra nêzdîkek a. Sima ra nêzdîkek a? He, ha. Ma şîme Dewa Pîle, mi coka ra to ra pers kerd, bao. Öyle mi? Ha. Ma eyle mi, ma eyle. Ma eyle. Gonî de to ra, sona kotî, vinde, vinde. Ez şon, îşê mi esto. Vinde. Senî îş o ya? Yok, yok. Ma no kî îş nîyo. Tövbe, tövbe, tövbe. Ma no kî îş nîyo. Apo, tayê kay bikerîme, mi to ra teber kena. Apo. Sağ ol. To ti kilamî zonena bao? Heq o nêzono. Qe nêzona. Ez to rê vajî. He, adam. Ez to rê van. Heq bo ke ez to rê van. Kilam van to rê. Ap Hesen rê kilam van. Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına. De vaze. Bırak ben beni vuram. Apo Hesen? Esmer sona dewe to a? Nê, nê, kesê mi çin o ki dewe. Kes çin o? Nîyajnîye kî çin a, ez vajî. Çê mi çin o, şîr kotî. Nîyajnîye esta? Naza kesê mi çin o. Yanî nîyajnîya mi çin a? He, çin a. Kaybettik. Şîya heqîya xo. Ha, şîya heqa xo. Heqî şêro rê asto. Ha, to kî verê destû nêkero, apo. Allah Allah. Ha, işte ava. Ha. Roza xêre, amro xêr. Hên vajîme apo. Ha, kokimên ma rê kî yena. Ha, ha, vaze ya. De haydi, dewe rê, Îdil rê selam vajîme, Îdil. Ha, Îdil selam. Îdil rê, dewa Îdil rê, dewa Pîle rê. Sivas, Kangal, Zara, Ulaş, hemû carê ma honde dest kowu selam rusneme apo. Allah, Allah, ha. De vaze sare û çimunê mi ser vaze ha. Ha, to rê çimo ser o. Gunekana çêneke, waştîyo xusranîyo, gunekana çêneke. Ap Xiyas, se kena, rind a? Weş, Heq razî bo, ti çitor a? Weşîya to lewnan ti dest ra, Heq razî bo. Xo bide naskerdene, ti kot ra wa? Ez esas koka mi Varto ra ama Erzurum de yerleşmiş bîya. To ra vajî. Koke Varto ra wa? Ha, koke Varto ra, Gimgim ra amo. Gimgim ra amo, Erzurum de, Süt Evre Mahsud Efendi Mahallesi de ma yerleşmiş bîme. Merkez de, hînî yo? Merkez de. Dewe de kî bonê ma estê, cayê ma esto. Germika Zonê vanê ci ra. Germika Zonê, ya. Germika İlgöz ci ra vanê, Tekman der a. He, hetê Tekman der o. Tekman der a, ya. He, Mêrgizere, ti zana Çatqala Mêrgizere esta. He ya, Mêrgizere zan. Gomê Tîyarî Çağlan köyü esta. Ma hona nêşîme uca ama xeyrî ser înşallah şome. Gomê Tîyarî ma şîme herhalde. Nê, Gomê Mem ma şîme. Şima şî Gomê Memî, şima nêşî Xiranşko esto. To ra vajî. Gümüşlü köyü ci ra vanê, di ten namê xo estê. Ondan sonra Mêrgizere, Mêrgizere, Quruca, Kemerê Sîyaho. To ra vajî Gomê Şarjan o. Maşallah. Gomê Şarjan selam kerd şimdi. Şima ser. Peki, Ap Xiyas, nika no vaş ser tay qesî bikerîme. Ti bêje namê ey vaje sifte. No vaş, no vaş memleketê mi ra ci ra vanê ke Çewdera Becê. Çewdera Becî nîyo. Manayê xo çik o? Manayê xo no ke zê non yo, nê rênê ra, rê rê qatmiş ew ken sewa nêweşîye çîyê, ewro kî no bulmuş nêbeno. Îlac o, îlac o, îlac o, bulmuş nêbeno, evet. Peki Ap Xiyas, ê ke ma sêr kenê, tever ra, welat de, dewa de? Ya, kul nika her kes sêr keno, na Çewdera Beca, na memleket nika kes nêrameno, yetiştirmiş nêkeno, na Çewdera Beca îlac o. Nika no kîlo îşî, kîloyê nê daha bal. Kîloyê nê daha bal, he. Îne mesajê to esto îta ra? Mesajê mi, mesajê mi, ew ki memleket esto, birayê mi zaten ju cezê Evî de mesajê mi dêrê esto. Heq bütün eqrabo Varto, Muş, to ra vajê Gimgim, Tekman, Xinis, Erzurum. Herkese Erzurum'a, herkese selam esto. Amka mi esta Dağmala de, domanê çê amka mi estê, lajê apê mi esto, Metin, Hasan, Muradê kulî selam esto. Baş, îndî destê xo ra raverda ha. Çiman ser, ma vaşo çê, tu vake çê? Çewdere, Çewdera Bejê. Çewdera Bejê kerdî meşhur. Îta ra destê xo bihejno kamera ra. Vay. Qaytê kam kena? Qe çêneke ke. Çêneke rê se vana? Van bî te roj nêna. Nêna? He. Sermayena. He, he. Wa mero, to ane beno. He. Mi ewro mîkrofon qe keş dest nêda. Şans, aha, yê tu ya. Vazê, ewro şans to rê vejîya, bijê xo dest, ho rê qesey bike. Sağ ol, sağ ol. Ez zof qefelîyo. Ti se ken, ti qefelîya? Heya, Heq rajî vo. Ti se kena? Sağ ol, teşekkür ken. Ti şa kot fetelîya? Gazî mala şî de, mala sima de ma fetelîme ewro ma. Mala ma hona, hona kî nêqedeno. Mala ma rindek a, cayê ma kewe o, rind o, rind o. Namê to yo xêr? Namê mi Zozan a. Zozan. He, he. Zozan, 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 lele Zozan, lele Zozan. Namê mi Zozan a, namê pîyê mi Husên o, namê kalikê mi Silêman o. Ma Tekman ayme. Tekman ra yê sima. Sare û çimunê mi ser. Sar çimê to wes be, Heq sê starê sima vo. Heq rajî vo. Heq sima de yardimcî vo. Tekman uza mend. He, Xanim Zozane ama gina tika? He, gina Îstanbul, he. Ya. Ca xerîbî mi. Xerîben zor o. He, Heq heval ogro zaf zê çimay koşe kujî de. Hala hala. Home talim o Mustefayî. Hala hala, amîn. Hem vajîme. Ala Tekmanî ser o qesey bike. Tekman de ti çi ca verda, uza de çi mend, Tekman de çi mend? Wele her çik mend, xeynî mend, her çik mend. Mend, ma amê ginay bîta Îstanbul. Her çik mend vala. Her çi peyser mend ya. Domanênî uza mend. He vala. Gencîye uza mend. Çênekênî uza mend. Esq uza mend. Kilamî uza mend. He vala, doğru. Zewf çi mend, zewf. Doğru vana, doğru vana. Mal milk uza mend. He, doğru vala. Ya. He, he. Hênî yo ke ma şîyêne o simitêne uza mend. Çîdem a mi hên vaze ya. He, vala yênî, cemî, tar, tur. Ha, usar o her çî bîyo kewe rind. Nika tar, gulik, hêlige. Hêlige, hêlige, kengerî, rivêş. Nika her çî vejîye. Mor singî. He, mor singî, hele sungî. He. Yila, yila sungî. He, yila sungî, he. Yila sungî. He, vala. Heq vake. Tomê xo çi wes o. Kunkor nîya beno pîl girs. Koka dîna de vejîne. Ta. He. Ha, çitur ya. Miyajnî a mi Zozane. Birayê mi to rê rind o? Rind o, rind o, axirî dar beno. Tu Heq kena. Çond serrî yo sima zewejîyê? Ha, çand serrî vala hama hama 40 sene esto. 40 serrî esta. He. Heq sima cêra nêkero. Sağ ol. Amro xêr, amro xêr sima do. Roza qolaye mîyaro. Amîn, sağ ol sima kî. Heq rajî vo. Lew nan to dest ra. Sağ ol, teşekkür ken. De vatena to esta? Way, ma Avusturya de ci rê selam sino, lemana Gülseren. Avusturya rê kî selam şî. Her ca rê, her ca rê, hemû dîna rê selam. Qurbetê ku Heq kulîne de bo. Hala hala. De endî mîkrofon bide mi. Eve zame mîkrofon, ez bijêrî, lew kî to ra nî. Derdim ko ra berz o, to derdê min sekena, derdim ko ra berz o, ciger bîyoy dilê te. Pîrkê. Çitor a? Ez çitur bîne? He? Ma çitur bîme? Nêweş me, rahatsız me, memleketê xo ma ca verda, ameyme, ginayme welatê xerîbo ro. Ma kewtme, emîlat bîyo, emîlat naza de. Emîlat bîya. Saf saf geçmiş bo. Heq şîfa û xêr bido. Sağ ol. Peki ti va ke ma welatê xo ca verda amayme. Ya. Welatê xo, dewa xo qey ca verda? Çira ca verda? Ma cêra ma sağ sol dewa şî bîye ya. He. Onun için. Sodirî kewt. A sewete ra. He? Sodirî kewtene, sondî kewtene. Peki çand serrî yo ti ama îta? 94. Ha, 94 de, înî yo? Ha, 90. Peki, pîrkê ti kamcî dewe ra wa? Ez? Kamcî mintiqa ra wa? Ez Pas ra wa, Pas. Pas ra wa. Tuncelî. Pax. Tuncelî, Tuncelî. He, Tuncelî ra wa. Aha, Tuncelî ra wa. Tamam, çima ser. Peki, pîrka mina delale namê xo çik o? Ha, namê mi Emîna. He, pîrka Emîna. Ya. Tayê emerê xo ser ma rê qal kena, mesela ma vajime demê şima de heyat senên bî, geçim senên bî? Cêram de, wextê ma de, zamanê ma de zof rind bî. Ma bar kenê şîyêne waro. Warê ma bî. Ma şîyêne bargo de nêne ro, ma kilam vatêne, cade de kilam vatêne, hata sewe nê. Peki, ê kilama ra ta to vîr de çîyê esto? O de son suka Erzinganî. He. He. Çênê ez son suka Erzinganî. To ra ano sama sarî. Ez son suka Erzinganî. To ra ano vala sarî. To son suka Erzinganî. Ez a kilam to ra vajî? Ya. Vatêne erê gulê hey, hey, gula mina tey. Aç, aç, ayrı, ayrı, na ayrı. Na ayrı, he. Vatêne hey, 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 rahmetî naç vatêne. Axa em naç vatêne. He. Vatêne hey, hey, vatêne ma tu. O qereyolar de gureyêne. He. Qereyolar de gureyêne. Heval xo tey ke ana hey, hey, yara mina tey, tey. Ana vatêne, mordemekê mi vatêne, vatêne, hevalonê mi vatêne. Vatêne. Rama Heq şora astanê dê ma vajime. Amîn, amîn. Çand serrî merdo? Ha, ses hot serre, ponc ses serre esto. Ponc ses serre. Aha, ponc ses. Peki, lê to de kes esto? Lê mi de çêna mi ha cêra esta, gege yena lê mi sona, gege yena lê mi sew sew kuna ra de, sew sew nîna. Ti teyna ra binê bon de? Ya. Maîşa to ta çîyê esta? Baba, maîşa mi esta. He. Ya nanî ame cinike to no ame. He. Maîşa mi esta. He. Ez çêneke dula pîya bare kem. He. Hı hı. Şima pare kenê? Pîya bare kem. Heq şima de bo, Heq keder meder ma vajî. Tamam, sima jî nêkerê, cîgerim to. Peki, pîrkî, pîrka Emîna ta şona Tuncelî ena? Tek zu rê mez baxa xo ra pîya şîme, do dima nêşîme. Tek ju rê xo şîya? Dewa ma kewta binê owe. Binê awe de menda, nîyo? Hı hı. Ha, nika verê awe gureto. Hı hı. Nîyo? Coka binê awe de menda. Binê owe de menda. Ha, o semed ra şima nêşonê, nîyo? Ma nêşome, na, ha, zor, zor ma dewe esta. He. Sonê dewa ma sona uza. Bavkê uzay bena. Çima ser. He, he. Peki, pîrka Emîna, ez xatirê xo wazen to ra. He. Vatena to ma rê esta. Ê ke ma seyr kenê, mesajê to esto. Nê, ma vajîme şarê ma rê, cîranan rê çîyê vana? Ma sağ ol sima rê cigera. Canê sima wes be, Heq to sima nêkero, sima gerdon, sima gerdon. Lewnan to dest ra. Destê xo bide mi, ê kamê şonê? Çiğdem. Vaze. Waxta ra waxt, onca derbaz bî, roj şî xo ra, hînî yo? Ma vame roj şî xo ra, ona, ona roj. Ona esta, esta. Waxt qedîya ya. Waxt qedîya. Hînî ya? Ya, waxtê bernamî qedîya. Hadi xatir biwaze. Xatir biwajîme. Ewro kî meyman honde vîye, ma some. Tepîya yeme, tepîya çewû de sima rê înşallah eve weşe beme meyman. Hata o waxt wertê rindîye de bimane. Ma guman keme ke ewro ebe weşîye programê ma derbaz bî. Çunkî ma zaf zerweş bîme. Taxa Gazî de, Îstanbul de ma vajîme. Îta ra şima zaf zaf selam keme. Hetan programê newe şima bimanê weşîye de, wertê xêr de bimanê. Xatir be sima. Xatir be sima.